D'Léift zu Gott, net well si hien oder d'Hell fäerten, oder well si op seng Faveuren oder op d'Paradis hoffen. Wie sech an e Mënsch verléift, deem ass et oméiglech, den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet. Wéi vill méi schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net z'erwänen, wann hie Gott bis gär huet. De geeschtege Mënsch fënnt un näischt Freed, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá. In the highest prayer, men pray only for the love of God, not because they fear him or help or hope for bounty or heaven. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. When one has come to love him, the spiritual man finds no delight in anything save in commemoration of God. Abdul Baha Abdul Baha Abdul Baha Abdul Baha Baha In the highest prayer, men pray only for the love of God, not because they fear him or help or hope for bounty or heaven. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. When one has come to love him. Abdul.